Swastiastu, salam rahayu, salam para pecinta ayam aduan utawi bebotoh. Ngiring piara dumun ayam duéné, santukan cuacané kari ditutup santukan corona puniki nggih. Piara dumun ayam duéné, élingang, yéning sampun klecan duéné mau dibuka, mangda lek siap ayam duéné. Pastika cager-cager sampun. Yang madué malih kalih niki ayam. Malih kalih niki, yéning sampun dibuka klecan duéné, jagi tiang adu kanggiang wantah hiburan puniki. Énten. Mangkin nunas ica dumun sareng-sareng mangda jagat duéné kembali ke jati mula nggih. Astungkara rahayu, tetep ikuti himbauan pemerintah nggih. Om Santi, Santi, Santi Om. Salam rahayu.